Tsoom viv ncaus, nej niam puas ntsuag no li kuv niam? Kuv niam tsis muaj hmoo, peb niam tais yug tau kuv niam ib leeg ntxhais xwb. Peb niam tais tso kuv niam tseg ntxov ntxov lawm thiab. Txij ntua hnub kuv nco tau los txog rau hnub no, kuv niam yeej tsis muaj ib leeg viv ncaus ib leeg niam nyob qhov twg yuav hu xov tooj tuaj noog kuv niam txoj kev noj qab nyob zoo, yuav ntim su zias tuaj cuav kuv niam zos ob peb hnub ob peb hmo. Kuv niam ntsuag ntsuag no, kuv hlub kuv niam tshaj plaws li. Kuv niam ntshai ntshai tsam peb ntshaw ntshaw viv ncaus li kuv niam, kuv niam thiaj li yug peb coob coob, kuv niam yug tau peb plaub viv ncaus, es kom peb muaj viv muaj ncaus peb thiaj tsis ntsuag ntsuag no li kuv niam. Kuv mus qhov twg es kuv thiaj li coj nraim kuv niam nrog kuv mus. Txog ib cim peb caug kuv xav mus ua si qhov twg los kuv yuav npaj nyiaj kom txaus, es kuv yuav coj kuv niam nrog rau kuv ob tug yau nrog nraim kuv mus ua si kom lom zem ua ke kom txaus, kom kuv niam thiaj li tsis hnov kuv niam tus twm zeej. Kuv hais rau kuv niam tias kom kuv niam txhob ntshaw luag, kuv niam twb muaj peb los ua kuv niam cov viv ncaus. Kuv coj kuv niam nrog kuv ua ke, kuv tsis txaj muag rau leej twg, vim hais tias yus niam xwb thiaj li xav caum yus, thiab yus niam xwb thiaj li hlub yus. Tsis hais ib lub ngas dab tsi, lub ngas tim kuv qhov chaw hauj lwm los puas yog kuv coj Nav Hias mus ua los voos rau qhov twg los kuv yeej coj kuv niam mus saib, coj kuv niam mus kom kuv niam pom kev lom zem, kom kuv niam thiaj muaj kev zoo siab. Mus xa npav xees rau tej lub rooj tshoob loj loj los kuv yeej coj kuv niam nrog kuv mus. Kuv hlub kuv niam tshaj plaws li. Muaj ib txhia ntxhais lawv kuj hais tias muaj ib tug niam caum caum ncuj nciav mas txaj txaj muag rau Hmoob, txaj txaj muag rau hluas nraug. Lawv yeej tsis kam coj lawv niam li. Kuv pom lawv niam quaj quaj vim tus ntxhais tsis coj, kuv kuj hlub lawv niam kawg nkaus. Kuv niam zoo siab tshaj plaws uas peb mus qhov twg peb coj kuv niam nrog peb. Kuv hais rau nej hais tias yus yog ib leej ntxhais, yus mus qhov twg yuav tsum coj yus niam nrog yus mus, coj mus li qhov yus coj tau, kom yus niam thiaj muaj kev zoo siab thiaj tsim nyog los ua niam tub ib